Saluton al ciui, mi nomigas Jenna, kai mi loĝas en Norda Germanio. Kai la plej grava afero, kion mi lernis dum la pasintaj monatoj, estas ke gravas paroli pri kiel mi fartas. Ĉar kiam ni ne vidas unu la alian vid al vide, komunikado estas eĉ pli grava. Oni ne plu povas esperi, ke la alia persono povas vidi kiel oni fartas, anstataŭe ni mem devas komuniki ĝin. Do, kiam tiu ĉi pandemio finiĝos, mi esperas, ke mi daŭre memoriĝos, ke paroli pri kiel mi fartas ne mortigas min. Saluton, mi nomiĝas Daria. Mi estas rusino, kiu nuntempe loĝas en Slovakio. Dum la pandemio mi multe lernis. Mi lernis la anglan, la slovakan kaj kompreneble Esperanton. Ankaŭ mi lernis registri videon kaj munti ilin. Dum la pandemio mi observis lokan arbaron. Se post pandemio venos zombia apokalipso, mi scias kien iri. Kion mi lernis dum la pandemio? Ha, bella demando. Nur 1 minuto haveblas? Mi pensas che la tuta lernado ŝanĝiĝis por ĉiam. Mi lernis apresi kelkajn simplajn aferojn de la vivo, kiel brakumi, promeni, paroli kun alia homo sen bit-teknologioj inter ni. Se mi devas doni nur unu mesaĝon pri la plej grava afero kiun mi lernis dum la pandemio, jen ĝi. Esti feliĉa estas decido. Mia felicio ne plu dependas de la extera mondo, sed dependas de mi mem. Mi nomiĝas Johnny Gallagher kaj mi venas de Skotlando. Antne longe mi translokiĝis al Slovakion. Unu de la gravaj aferoj por plibonigi la mundo, ni devas kompreni la mundo. Dum la pandemio mi studis historion multe, specife la historio de imperioj iĝis tre populara temo dum la pandemio pro la politika situacio en okcidentaj landoj rilate al sklavoj, kotopo kaj nigraj homoj. Do mi estas de Skotlando, nia historio estas la Brita Imperio. Ni estis la imperistoj, ni ne estis tiel sub la imperioj, sed iomete de tio ankaŭ. Estis multaj nacioj, multaj gentoj, kiuj ne havis tiuj bonaj aferoj. Kaj tio estas maniero kiel ni povas kompreni la mundo. Ni povas pripensi la imperio kiuj ekzistas kaj la historio de la ŝtato. Mi lernis zorgi pri mi mem, kaj fari promenadojn ĉiutage en la naturo. Ĉar tion mi bezonas. Mi ankaŭ lernis simple alvoki homojn kaj diri ke mi bezonas iom da homa kontakto nun. Do tio estis pozitivaj aferoj, kion mi lernis dum la lasta jaro. Kion mi lernis dum la pandemio? Mi lernis kiel manĝigi aziorojn. Kaj ke sen riskoj la vivo ne indas. Dum ĉi tiu sankrizo mi lernis kiel niaj vivoj povas draste ŝanĝiĝi tutmondskale. Tio estas timiga pro la risko ke registaroj misuzu tiajn povojn, sed tio estas ankaŭ esperiga pri nia kapablo kiel homaro mastrumi krizajn situaciojn. Saluton, mi estas Michelle kaj mi loĝas en Tijuano, Meksiko. Mi lernis ke ni devas serĉi la bonan vesperon, eĉ ĉio ŝajnas esti malfacila. Ekzemple, en la esperantisto mondo mi lernis kuiri kaj fari origamioj en kelkaj kunvenoj. Ankaŭ mi trovis la maniero por lerni kaj paroli en Esperanto. Mi nun uzas la lingvo por kunveni kun aliaj esperantistoj kaj tio helpas nin esti pacience kaj kun espero.
Mia nomo estas Mateus, mi estas de Brazilo, mi lernis che multaj aferoj kiu mi pensas ke mi nur povas fari fizike povas esti farinte per interreto kiel convenoi de laboro, convenoi de la universitato, parlado con amicoj, kotopo. Mi pensas ke mi lernas kiel pli bone helpi mi mem, kiel mi havus multa da tempo con mi mem en la pandemio. Salutas Valentin el la centra oficejo de UEA kaj Tejo en Rotterdamo. Tiu pandemio estas por mi ankaŭ la tempo de mia volonturado ĉe Tejo, do mi tutcerte lernis kaj lernas ion tiutempe. Unue, mi malkovras novan landon, Nederlandon, ĝiajn kulturon, pejzaĝojn kaj lingvon. Aliflanke, laborante ĉe Tejo, mi devas adaptiĝi al ĉefe reta kunlaborado, pli aktive uzi Esperanton, lerni organizi kunvenojn rete, protokoladon. Ĉu mi rajtas fivortumi? Kaj eĉ iom da videomontado. Mi esperas, ke ankaŭ vi tamen havis okazon ion lerni dum la pandemio. Kaj plej grave, fartu bone. Saluton al ĉiuj, mi estas Murphy. Mi lernis Zulua lingvo. Ne estas facila, estas afrika lingvo. Estas tre komplika, sed mi ĝuis kaj mi pensis, wow, komencis mia amon por la Zulua kaj mi decidis lerni. Mi estas Alex Malpica el Venezuelo, pasintajare malfacilis multaj en la mondo. Tamen mi spektas multajn serion, mi legas multajn libro kaj ĉefe mi lernas novan vorton en la Esperanta vortaro. Tiamaniere mi povas pli bone paroli kun miaj amiko en la tuta mondo.